xav txawj. Hnub no peb mus thaij movie os. Hnub no peb mus ua movie na, mej saib xyuas peb tsev os. Caum peb qab na. Caum peb qab, tshaj tsis muaj npua kav hauv peb tsev os. Peb mus hnub no kuv ua phaj ej. Hnub no peb mus yaum quav npua lug na. Kuv ua phaj ej na, yaum quav npua. Kuv ua phaj ej na. Kuv yog leej twg? Koj yog Tsis Tooj. Yog Tsis Tooj. Nuj Plab. Tus no yog Plab Plab, tus no yog Ob Tsaws. Plab Plab pab tau Ob Tsaws lawm. Ua npe Soob Xas Lis. Koj Soob Xas Lis no. Es koj paub kuv ua cas? Tuam Leej Kuab. Koj Txiaj Looj. Hu Lwm Toj Saib. Me kwv, haus cawv, ntes tav mam sib ntsib haus cawv. Mus zus na. Mus zus na. Haus meej os. Mus zus, mus zus, mus zus na. Haus ib khob ntxiv thiab. Hais koj hais saib ntxuv kuv na. Sab tim ua saib ntxuv koj tas. Hais, hais li hauv. Es koj tas koj nam txij tau kuv, rov qab hais rau koj nam txij tau kuv, txij tau los. Es qhov koj hais rau, ho koj no muaj zus na tij laug. Muaj zus na.